Cante innozzato de Provenço, din lis amor de sa giuvenzo, a travers la crau, vers la mar, din libla, l'esculando au grand tumero, ieu la vule segui. Cumero, renc innozzato de la terra, en foro de la crau, se n'es gaire par là. E mai sun frun non lusiguesse che de giuinesso, e mai n'aguesse ni diademo d'or ni manteo de damas, vole qu'en glori fughe ausado, cum un reino, e caressado per nostro lengo mesprezado, car cantan que per vautre, o pastre e gendimas. Tu, Seigneur Dieu de ma patrio, que nasqueres din la pastrio, en fioco mi paraulo e d'un nome d'alen. Lu sabes, entre la verduro, au sulel e mi bagnaduro, quand li figo se fan maduro, bell'homme alubati, desfrucia l'aubre emblen. Mai su l'aubre queu es palanco, tu toujours qui es cauco branco, un telome abrama num pusque ausa la man, bello gitelo prumierenco e redulento e birginenco, bello fruccio madalenenco, un telo seu de l'air se ben la balafan. Ieu la bese, aquelo branchetto, e sa frescu me fai linghetto. Ieu bese, i ventule, pulega di luceu, sa ramo e sa fruccio immortalo. Beu Dieu ami, su lisalo de nostro lengo provenzalo. Fai che posche abera la branco di sau seu.